Мин аатым Константинова Полина, Олоҥхо оскуола маҥнайгы кылаас үөрэнээччитэбин. Мин кэпсиэхпин баҕарабын хос эбэм Варвара Варвара Михайловна Таркаева. Хос эбээм Таркаева Варвара Михайловна тохсунньу 42 күнэ, 1942 сыллаахха Боотулуга Көтөрдөөххө Күнүнчэ диэн сиргэ төрөөбүтэ. Алта барааттаах этэ, эдьиийин иккиэйэх хаалбыттара, онтон Кэнтиккэ «Прожектор» колхоз Тулаайаха диэн сиргэ Тоҥуо үрэх үрдүгэр тимир уһаарар артыал тэриллибитигэр онно ыыппыттара. Бу саҥа тэриллибит артыалга 42 буолан үлэлээбиттэрэ. Оҕонньоттор Адыбынов Ыстапаан биригэдьиирбит, Васильев Алексей өйүөкэ мастарынан уонна Сууна оҕонньор умнааҕы бары эдэр кыргыттар этилэр. Олорор үлэлиир сирдэрэ Тоҥуо, үрэх тоҕойо үрдүк чабырҕайга туттубуттара, таас ууллара оһорор оһох үрдүгэ 2-5 миэтэрэ кэриҥэ, аллараа өттө кэлбиһэх, үрдүн диэки суптуйар, таах ойоҕоһунан улахан күөрт турар Тэһэн уу курдук буола ууллубут кып-кыһыл, ол сүүрэн түһүүнэн түөрэ баһан таһаарабыт, Үөһээ Бүлүүттэн үстүү хоноһо тэлиэгэлээх, сатыы дьон кэлэн тиэйэн илдьэ бараллар, ону мунньан баран бааржанан Дьокуускайга тиксэрэллэр. Бу курдук үс сыл үлэлиирбит. Оччотоҕуна эдэр эрэ буолан тулуйахтаабыттара буолуо. 1942 сыллаахха аны Үөһээ Бүлүүгэ киирэн ууска балтаһыттаабыта. Ол сылдьан Таркаев Савва Николаевичка ыал буолан Кэнтиккэ көһөн тахсыбыттара. Саабаммат биэс оҕолонон ньирбаччы ыал буолан 25 сыл эйэ дэмнээхмик олорбуттара. Билигин оҕолоро бары ыаллар, бэйэлэрэ хастыы да оҕолоохтор.